Ashe oleng. Ore taa nemayiolo ajo kumok amu ore ilo olturrur oshi nayieu oleng. Kiicha mayian iyiok oleng aisho. Etaa taata inji iyiok king'orita aaku tayari pee kijing nyoo? Pee kijing oldip. Neeku mikipuo aajo kumok, ekinyor Enkai nikinyor intae, nikincho Enkai enashe etii shumata natabawua iyiok ena olong nibung'aka iyiok ena, naa idol ajo entoki sidai oleng. Etejoki naaji kegol ena kop ang amu osoit meeta entoki najo. Kake kejing Enkai tenikincho Enkai aare. Misisi Yesu. Misisi olchekut. Ashe oleng osirua lemikiata orkiyo tejo karibu ena pokira kata kalirikino. Kimayian Enkai nikiret. Atiaka kimayianata ainei ashe loibung'a loetuo tonkeipunye ilautak ainei irmemiri loompapa irkishoro iltung'anak pookin otabautua matareto intae Enkai. Misisi Yesu. Kinyi shipa oleng tena olong naishoo iyiok Enkai nemendipa dii enikijo iyiok kira ilaiguanak arashu kira irkimayiana amu kinyia ake irkeek ore taata iyiok naa iyiok kitaasi naa iyiok emayiani neeku meeta kumok nikinkaja kiteyiang'a taa enkiteng iltung'anak duo idim aawa enkiring'o oltung'ani idim aishukuuno nchukuuno amu kiteyiang'a naa enkiteng intabautua le naishoru misisi Yesu atejo misisi Enkai naa nejia ake entumo ena orkimayiana nejia enkomono ena orkimayiana kake Enkai enkomono oltung'anak lenyenak pookin. Kajo nanu intae irkimayian amu enaang duo ena semina ata ejo iltung'anak matong'er pookin ena nikiponu aishuko kaomon intae ajoki mikitiu anaa entito nitukui ake yiok nikinkaja nikingil esarng'ab. linyi amu orpastani linyi erishany erishany inkera inyi tenisho Enkai kipewa naijo neranyare nibung'a nkaik amu etaas iyiok iltung'anak le tipat. Mesisi Enkai ang. Ore lelo oji esapuka yiok te tono YouTube amu etaa inakop etiiki amu ina rishata etii enkata etejo Esai oleng. Emataas nejia. Etejo Esai naa kemayian iyiok Enkai. Neeku enchoo ake emaibung'a nkera ang Enkai tenerany ilaranyak lang entamayian. Etejo Esai oleng. Peetum sininche aatoning aajo eesita esiai sidai nanarikino. Etejo Esai oleng. Neeku naji taa iltung'anak oonyor Enkai ang amu kasidan imbaa. Tiaku olaitashe kasidan taa entumo, kisidai entumo paa kilepita ake. Naa ore ake piilep entumo neeku naa kilepita. Neeku mokore olaitashe Enkai naji kisidai entumo pii paa kiterua naa ailep. Etejo Esai oleng. Naa kelo oshi apa milepa olchani oming'ana kulikae tung'anak alani. Ore ake ira alani, tiaki oltung'ani tenaa ira taa alani, mewang enkop amu eking'at tenakata ena tumo. Etejo Esai oleng. Niking'at eranyare. Etejo amen oleng. Amu kilepita entumo. Etejo Esai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Neeku atejo ashe oleng. Hawa waimbaji wetu watapata nafasi nzuri ya kushare talents inyi naa metamayiana ntae Enkai. Neeku support ntae tenkoitoi pookin naidimayu. Tenewosh launchings esaidia entaret. Etejo Esai, ah meeta oltung'ani litisha Enkai enkishooroto enye, mateshet iltung'anak lang toonkishoorot naa tenikias kenya sii iyiook nejia olosho lormaasai nikipok. Etejo amen. Esisi Enkai ang oleng. Basi kayieu nikining ororei le Nkai peetum Enkai atamayiana iyiook. Mesisi Yesu oleng. Etejo amen. Metamayiana Enkai kulo tung'anak oojo kimayiana hoo naa fani enakop inyi oleng, kaya nanu aikasiyie enakop. Aning'ito ake eji eetae entumo sidai olorikitoi. Eetae enorbaketi, eetae enoorkishu, mayiolo iyatata ntae enarporori. Mayiolo nanu aitoki oshi aata nabo nishulakinoto amu kelelek naa epuo kuna tokitin ometaa tenimirara taa arriyiak nelelek epuo omeyau eoro. Elelek epuo ometaa ata nkang'itie oontaleng'o elelek eeku kepuoi anaa irmayiana arashu anaa kishoro arashu anaa nyoo arashu neeku elelek elotu enkiti amang'ati. Nemeetae enyamali anaa enkanashe olang'ili natii irkokoyo netii iljaluo netii irkisii netii naanya orgali aing'atie nkulie netii wachokosi netii laijo kamaai netii nkalamasi neeku kenyamal enkanapuro kake era entobirai orkasi mesisi Yesu oleng. Enchoo ilewa pooki toki enye mesisi Enkai ang oleng. Naa kemayian intae Enkai oleng. Entaitu nkang'itie amu ketipika Enkai naado enkipirta naa erishaa ilo lee. Entejo Yesu Enkai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Tesipata entomononi etipat oleng. Meeta taa ninye naaji alaji olchani lorpidila lorgoo. Aa tenalo oshi irparakuyo, tenalo orkisongo nemeye ake ninche irgoo latoiwuoki mee orpidilai. Etii esinka Enkai namayian. Kaji aa? Meeta sii elaji enterit olchala loo nkishu ainei. Kaji aa? Eton mikilak irkokoyo, keor ake emuatata amu medipa naa eitu egil Enkai enkae, neitu egil Enkai nkejek, neeku mainosie garama mayau irkokoyo metooko eton ake ninche le nkoriong enye arashu eton eitu epuo. Etejo Esai oleng. Esinka etipat oleng naa erishata. Naa ina paagira aliki intae enchili. Etejo Esai oleng. Entomononi etipat. Etejo olang'eni, ore oltung'ani muj otarasayie tenkop. Etejo Esai. Eji enkitok Magila nina ati tesiadi airishaa ajoki maape dukuya. Etejo Esai. Ore ake piidol ormarei lemepwoito dukuya oleng, ore ake piidol olee anyuani oleng, nidol ake ele ajo ijo eeta ake ele lee enchili nawosh teneeku teipa arashu ore peeku keoro newosh enchili, etejo Esai oleng. Kirowua auno etii entome nemeeta lala nadarita tenkaji. Etejo Esai oleng. Nekiteru ake olee amuoyu ore ake pee ing'ori idialo nedoli ake ajo eishunye oltaani ilomon. Ebayie oltaani eshipa toonkipimoni ake ore ake peeji paa tidialo neya omon. Kirowua anaa peetii enkirisai. Idialo nairowua entiamasi natii enkang. Eng'ues orkarakashi. Alala nemeeta iltung'anak kuna kishu esipata. Netejo Esai oleng. Neeku najo iltung'anak oonyor Enkai etejo Esai oleng. Ilepunye enaduo Nkai entobiru arakaraa. Nioshoki Olaitoriani Enkai. Netejo Esai oleng. Neisisi Enkai ang oleng. Ore ninye naa enkaranyani international nara duo olaigeroni international netejo Esai oleng. Etejo Irmaasai tenkop ang meeta enkoshoke nagilaki Enkai olchata. Netejo Esai oleng. Nabo atodua tenakop inyi kelelek taa isikieki iltung'anak linyi. Atejo adol kulo baarnot muj naaji looranyita linyi, mintaa oltung'ani oitorieki Enkai namayian. Entamayian inkera inyi pee eeku iltung'anak, pee egolu. Nejo Esai. Nejo kilaumu irmaasani kulo barnot. Ejito mukurani, ejito niko, kai inko amaa enkoshoke naata esumash neeta sinye inkera nisho Enkai ena kipawa nememayian mushirika lino obo nimemayian iyie, kai inko pee milo aing'oru naa menya inkera enyenak ashu eton etii. Iyie ong'or, kelo ilo nigil alo likae. Esapuka nkera inyi. Esapuka nkera inyi. Enkunga dii nkaik. Entagolo doi amu meeta oltau letu etii nemeng'omong'om. Ore tenakata lewa apa biasharani loorkitoip looshauri loormejoli loormaneti etejo Esai oleng. Ore lelo lewa otaasishore enkata kinosita tenakata irng'anayio. Mishirita ninche kake irng'anayio inosita. Amu etaasishore enkata. Inyang'ua ilchambai te Waine, inyang'ua tooltulele, inyang'ua te Loita, inyang'ua te Mao, inyang'ua te Kajiado, amu etaasishore napa olong'i nyoo enkata. Ore napa olong'i emanaa ninche kulikae lewa lemeyiolo ajo kelo enkata, loletita ake ninche eranyita. Nejo ne musungu, amu apa ninye niyiolo ne musungu naa ena kop orkikolioki. Nejo nejo ne musungu najoki, mayiolo apa sijui kuna ayia ayia paironi itura enkata eshomoito lewa ng'orore. Ikorino niliyo, niliyiolo enkala esipata. Etejo Esai oleng. Ore oltung'ani pooki otaasishore enkata naa kenya irng'anayio. Kelotu aikes irng'anayio lenkata nataasishore. Ore napa olong'i igol, ore napa olong'i kiasisho elukunya, nitaasishore enkata, nelo taata iyie inosita irng'anayio. Etejo Esai. Nijo kulo lesuswa. Ah, ore itonita tenewueji, etejo Esai oleng. Inji ikununo ninye enkoshola, musho olapa, nejing intokitin account. Pa! Inosita irng'anayio lenkata. Ore apa loisho Enkai nkishu ip isiet, nelo emeyiolo ninye enaiko, eitu ninye easishore enkata. Elojito murua taata. Enyita osina. Emasaita. Nele. Naa ore ninye entoki nainosu amu atolikio apa lewa lorkisoma ajoki eetae entoki nkishu kweli enye enkop. Eetae nkishu ormadai. Naa ore entoki naing'ua nkishu ormadai tenepuo naa nkoitoi. Kainyi ing'ua? Keji ake ooi. Ajito kajo dii metanadoyio napa kishu enkang' ole naisoo. Oyeyiaye. Ajito kajo metayian te baata napa kishu enkang' ole Nkamai. Ajo kajo metayian te napa kishu enkang' ole Seketo. Tiaki oltung'ani ore kajo etaasa nkishu enapa kata eton kiata. Ore nkishu ormadai ning'ua nyoo? Nkoitoi. Nakuna taa inji. Etejo Esai oleng. Neeku inji kipotu enkang inyi, nekijo ake, oyie kajo ketii apa enaang inkishu. Kajo ketii apa enaang nyoo? Amu ore pajo aing'or kuna oitoi, najo aing'or elde shala apa, apa, apa olchala tada olio lenapa kwetata nena ntare ip naapishana nemeeta enataasi osinka le Nkai. Kejo apa ninye inakata emusho ombaa ina. Ore ake nena ntare mia saba nepal enaasi emuradini, nepal enaasishore, nepal enaiteki kanisa, neeku enkoshoke aiteru metaba anaa osementi. Naa inji iko tening'orita ijo enkoshoke aiko inji. Orwuasa. Naa tenedol orpayian tende keyieu nearare nejo ketudung'oki elde payian orkesi kuna tokitin sidain onkiyia paa Enkai naning nikintung'uaa pookin nikinos osina tenkashe eluai. Meeta enitaasi enkata nikincho Enkai, nemeeta oltung'ani leitu isho Enkai enkata kake kitegemea eninkunayie enkata ino. Ore nkishu oltung'ani oji olang'eni netejo Esai oleng. Naa ore entoki naing'ua netejo Esai oleng. Tenelo ninye metaa keshomoito, tenelo metaa ketaasishote, naa ore ake piitasheki naudo, keyiolouni ake ajo eimaitie enaang inkishu. Netejo Esai oleng. Ore ake peeng'as aing'or inkajijik oontomonok inonok pokira ong'uan, neji ish ee pae, kajo kidurra nkishu orpayian. Ore ake ninye ele, meng'ou osina. Kelio ajo kiimaitie netaasa esiai amu ore nkishu olang'eni ning'ua projects. Projects ing'ua. Ning'ua emplot e Suswa. Ning'ua kanisa naijo ena. Etejo Esai oleng, naji ore kuna mabatini ena matua naa osinka le Nkai ojo apa otipika pookin. Ore kuna trustee pookin naa osinka le Nkai ninye apa otejo nanu oitasheki nkeek pookin nashetieki ena kanisa. Ore ishomo enkop kirorita orng'onoyio litung'uayie entoki sidai amu nkishu olang'eni. Kake ore nkishu ormadai osina king'ua onkoitoi. Ekining'ito aitobiraki kulo tung'anak le Nkai oomayian. Ore oltung'ani oosishore enkata nenya nyoo? Irng'anayio. Ore oltung'ani leitu easishore enkata enye netejo Esai oleng, kayiolo ninye me ayiolo kai etii irng'anayio anya. Kelotu ake aishir irkiyo loilepa olioi. Etaa ore pee emayian Enkai oltung'ani lena rishata, nepal ninye enaasishore enkata, irkulikae eer. Kegol oleng entoki ashu opishanata ashu tomon omiet te kang nibelekeny irpurankashi ajo nkera oonkulie loorok kutukie. Kejo teseke oo loorok kutukie enchooki alepisho oo lentampu oo lentampu paa Enkai naning ajo ijito irkulikae tung'anak le Nkai loorok kutukie. Apa teniasishore kuna tokitin nikinchoo Enkai nidumunye ata olosho pedol Enkai ajo misiligayu pee kitumoki aterewa enyawa enkine. Megol piiyoki anya nyoo? Kinya torbitiro. Ee. Ee. Ore apa nejo irkulikae tung'anak loorok kutukie. Ore Amero kibole tanakata bera nkashi idol ajo kutuk Enkai enarata sumata yie. Ore enakop naa ore oltung'ani ng'en naa peisho kewon Enkai. Ore oltung'ani ng'en naa peesishore entoki natipika Enkai nkaik enyenak. Ore oltung'ani ng'en tenepik Enkai esunyai enkutuk ino naa ore oltung'ani ng'en naa peebik pemedoli ajo kenye. Metiu ajo kaanyita enkutuk eseme pookin. Nepuku ake Enkai nkulukuok nikirerie, mme nikiwosh nkulukuok kirerie nikiata oltau enkutuk. Kelelek enya Enkai eshakatini lelo ayie ake erita. Amu ekigol enakata amu kitejo ake Enkai isho enkiti ng'ony kake tara kewon tenkutuk ino. Apa teniasishore enkata nidumunye abor Enkai ning'or olosho amu ketipika Enkai enaing'or tenkutuk. Nitiu anaa kuna toyie ang e taata naa tinikirikuni enkang nipal enipik ormonokie enkang nitii neeku iyie enkang'oroi tina ang. Neeku ore kaputani ino ninye kitii elukunya. Ng'amaa nkituak pooki orkijiji ore ena naa toiwuo nikinepu apurupurana nkaik naapurupurana nkumesin naa ninyi nitu anya naa ninye kitii elukunya. Naa nena iyie nayieu nibishana ele pookin adumu nkajijik 19 piyaki irmutunyi iropiyiani orborro piilo ashuko peedoli ajo keeta ena nkoshoke nirraga. Naa nena nairraga nemetii tenkutuk orpaashe. Oa peepuoi aayie irmutunyi sipitali naa tenaa enkaji iteshetie tesheta menye enkima amu eetae enkoshoke naishirita natejo akeyie ntokitin olayiok lenye nikinteng'ena nanu. Kakuna ntae etiakita iltung'anak oonyor Enkai etiakita. Ilaka, ore etinilakilakaki. Airoro enkop, nejo Lenkai, etejo Esai oleng, etaasishore enkata amu torok inyoo, torok doi nkolong'i, kake ore oltung'ani oitobirayie erishata enye, nitobiraka kewon entaisere Enkai namayiana. Etejo Esai oleng, enkata, enkata, tapala empepe, tapala orwuasa amu meji nenakop, aa enenkai. Ee, naa ina pidoltata ajo ore irkarsisi kumok etapita Enkai nkutukie tenakop aiteru. Etejo ake ositima likijokini ekikwet osarge mikiliki aoku kule naa enkutuk ino ake nairoro niking'adie Enkai kule pee inokoko olturungi eton itii enkop naseri. Supai minjam ayieu entoki namelok etodua Enkai enikipik enduata oltau. Aa iyie naiba kanisa naa iyie naiba olosho naa iyie etipika kule Enkai enkiti toki enkutuk nikijoki sukari iyaki entoki ai namelok mikiliki aisham atejo enkop olturungi etii enkop ontokitin naamelok. Eilata nigil aisham Ayieu ninosu ntokitin naanyil natodua enipik enkiroshi oltau. Naa olaisinak likimanita naa kila tedekenya nipotoki iyie nena daiki natelekutua naa noo nkaji ina naa kedung oltauja nikimaniri anaake eitorita bei endaa. Papa woo kai iko pee mikipetiki Enkai enkutuk petumi ainosa mekure itii eoroto. Neleyie oota ntare iip naapishana nemekure ng'ole kichukuu ilaisinak aa irkasisi ake oora enkang ino enkolong oontalengo naa ninche ake oonya enkerr ino natua paa ijo pemikipet Enkai enkutuk enkaji enkiri pee kiponu aanyor osero lorkiteng le Nkai mekure itii iyie eoro osinka le Nkai. Ore ajo ayiolo ele ake irororo lisarunoyu ina nekiaritae. Neeku naa iltung'anak oonyor Enkai etejo Esai oleng. Atejo ele Enkai oltung'ani onyor Enkai tejo tejo hai alasaia. Pooki mataasishore enkata naa oltung'ani ng'en. Anaa oltung'ani oikaja? Tinikincho Enkai enkata karsisisho etejo ntobirai kewon tina rishata pinosaa. Kake mintodol Enkai nimintodol iltung'anak ajo kitaraposhe iyie. Iyata engari? Ee. Mintodol olosho nena nimikutaki iyiook enterit. Amu egol eibelekeny Enkai aitaa osanduku likinukarieki. Etumuta apa irkumok ingarrin enye. Nekiliki iyiok tanapa iyiook newosh enterit. Naa kelolong ninye ake otii enkitok enye. Nemenap oltung'ani onyamal emurua nemenap orng'ojine nemenap olomuoi. Neleyie ilo biasharai yioloti naa tenepuku oltamuoyiai kewarie pee kijokini nchoo iyiook inkeek imiet nintoponaa iyiook inkulie imiet amu nkaraki iyie apa apa. Neye iltung'anak naa iyie ogol naa iyie etipika Enkai toki enkaina. Ore kaji iko pee mirriu Enkai capacity lemeyieu likae tung'ani iyie ake eing'oruni elukunya. Engarri ake nitii erreshu nejo simama nejo entawuo tadou iyie naa king'oru. Niteru ake ejo aata iko eh lakini meeta ndio yote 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 nejo yao lete haki yetu. Ore ina olong interu ayiolou iltualan lenkapu, niyiolou olborro amu meekure apa iyiolo, niyiolou emurua. Olewa, aayaka irmang'ati. Oi ingira ng'ura yiok ematua. Kai intaasa yiok napa olong'i iyata iyie? Kakuna ntae inyi? Amu mening enakop. Nekuna inyi iltung'anak oonyor Enkai. Tiaki oltung'ani oshake ilepa tentumo. Niwasani nitodololosha amu ekintayu Enkai pressure enkeju oltukutuk. Yiolo oshi enkeju oltukutuk kebeija tenepiki pressure. Keeku eketusoyu kabisa. Naa ore ake pee imbanja nekejo ake ometotona pa. Nikiya Enkai epik iltung'anak mali. Ormormita tapajing enkang peenya kuna tare nenya kuna kishu ometaa mchango kiwoshoki. Naa enkutuk ina naitayu kuna. Kitejo naa Enkai isho enkiti kata enkiti daa nipal enejo Enkai enashe nipal enishet inkanisani nipal enilau inkera okishin natii emurua nitii nipal enilau nkolia are natii emurua nitii neeku enkutuk imbelekeny tinira idol Enkai ajoki ataraposhe. Paa Enkai nikintayu pressure anaa enkeju oltukutuk. Enchoo taliki enaa namaigilu enakop inyi namaigilu. Nakunaki iltung'anak oonyor Enkai. Enkata etaasishore enkata anaa iltung'anak ng'eni menarata. Pee tenelotu enkae kata neeta entoki nitusuma tenkata ng'ole nikiimie Enkai toki kaji. Ore Jesu ayiolo. Ore oltung'ani oosishore enkata neeta ninye irng'anayio le taisere. Olchumati le taisere. Ore irbanot apa oisumate otaasishore enkata netejo Yesu ayiolo. Ore sii ele barnoti sai oji Elija is a very young man kake iyie ele barnoti oleng. Iyie apa otoiwutuo. Netejo Yesu ayiolo. Kake itu eng'as adalare enkata. Itu elo pool, itu elo karanta, itu elo irbankin, itu elo irmirani, enkata etaasishore akwetie erishata naishaa Enkai nisuma ormalimui sai le college le secondary. Naa ore tenakata nji kinosita irng'anayio amu idipa ataasishore enkata enye. Lorpayiana, indipa irpayiana ainosa irng'anayio oogira aasishore enkata. Kake amaa iyie tiatua orporo lino kai igira aikunaa enkata? Ketii ninye otii ene laa penyo neyiolo ajo kaji ikuna eteshetie enkitok enye irpapit. Ntoopa toliki entoki nateshetie, irkulikae lewa eteshetie. Piipal emaana temowuaraki. Ntoopa toliki ilewa ootesheta naa ninche oinyiang'ita oinyiang'akita ilesoi neme ina ake keiki niata nkera amu itusulunye tenapasi ino nemeeta enaiko pee teneeku endereta nipik emowuak enye endereta aikutukutie pee endelea Enkai ainuaa. Ngole enaiposha Enkai naji ang teneeku endereta nikidotu ewuya aikonectaki Enkai tendereta mikutukuto pee endelea maisha. Neeku ntae inyi iltung'anak oonyor Enkai etejo Yesu ajo oleng. Tiajo olee litashere itoduo empala shomo dukuya taasishore enkata. Etejo Yesu ajo oleng. Neeku ntae inyi iltung'anak oonyor Enkai. Ajo ntae ore sai nkayiok ang irkimayiana esipata idipa ainosa irng'anayio ilewa ogira aasishore lemigurana oogira aasishore enkata. Ketii sai biasharani kituak atua. Ketii loiterutua ailepunye imploti, netii loidipa ainyang'u enkop, netii loidipa ainyang'u ilchambai, irbanot oogira aasishore enkata. Kake amaa iyie kai igira aikunaa enkata? Ekiyiolo ormiraa edolita. Ijo ormiraa kila enkakenya kipa nkonyek anaa tulele nemeyiolo osina nkonyek, mitisho nkonyek osina. Nedumunye aayo ore ake peyiolo ore oloiturukito nikinkoji etataana nelo olowuaru otaba anaa oriong ena suntai. Ore ake nejoki ele osujita entawuo emikitoki aretoki enkoileelio. Ore ele lee amu keeta mathematics kitashe elukunya esidai netejo Yesu ajo oleng. Nejo anaa anu naaji apa ataanyita aretoki enkoileelio akata. Netum apa atejo amaa iyie amu aretoki enkoileelio kata nkilani nejoki ee paape. Netejo Yesu ajo oleng. Oapa tenaa keeku etataana iyie elukunya aretoki olikae enkoileelio anaa kejo matining'o. Ore entoki sapuk nijo areta igira aretoki kulikae enkoileelio. Kishaka la wala ne nijo kama na ko musa to to ata nilo ai aha enda mo la tuma ndu bana paro ndo ara ndo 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 bai kero siya eh na ko la ma la nde ndo ara ka ta ko ma ka enkoileelio. Ya ero ka ma la nyai da la tuma ya ara na yo lo ko ma ne ka na ja ore pitwa enkoileelio ni aretoki lewa. Ekinito naitobiraki. Natoyie. Ore piituata enkoileelio igira aretoki nyoo? Kulie. Apa tenakisho nikijo mpaka mewuasa amu kaata oshi olduka lang lala suda. Ore menye anaa olale nkabul lenye naa olchumari otii orberoni. Paitang'ata malaa osuda pesho metapurro olasurai lekuni. Neeku ore piitanana orpayian ore piitua